Erugbegbe. Hey, hey, my country people, another matter don jabrata. Make una carry joko, make una come sit down, dey eat una popcorn. Make we your come shutalize mouth for this one wey Yul Edochie don carry come today, guys. The matter dey make poto poto for social media. Wahala for man when e don reach 40, when e no dey fresh. Wahala for omomebo tere tere wey dey praise himself as fine bobo at 40. Hey, hey. If you know say you don reach your 40 years and you look old, abeg, go ask Yul Edochie the secret. Wahala for that bobo wey never clean for 40 years. As Yul Edochie today don come nana another matter like this poto poto, come give all the online in-laws. And we all know say when Yul Edochie matter come like this, hey, hey, the more you dey say make e comot for ground, the more e go your by itself, eh? E go your pack another one, take climb and one and after the other. As e dey bring this otoge toge like this, una no fit say make aproko don shook mouth now. So guys, before we go dive into the main matter wey Yul Edochie come knack today, hey, hey, make I throw away my amebo salute for my ogbongelicious people. Hello, my correct, correct people. Welcome back again to another new episode on Entertainment Gist. Yes, so in case you just come across my page for the first time on Aproko Matters, where I dey carry all those latest otori world the way they knack for social media. Support your girl and just click on the follow page, and the least you can do for us, help us to share our video. So guys, make we all nana into the matter wey e don suburb for the ground today. Like guys, hey, hey, wahala, they say e no dey finish. If you no be clean boy, you no be clean girl, abeg carry your joko go sit down for back seat, because today, seat wey e dey front na for Yul Edochie fans. Oh yeah, Yul Edochie, make una people dress come front. Biane, make una dress carry chair come front, because if you know say you no clean at 40 o, you never see clean, you never dey touch light, money never touch your hand, dress go back. Yul Edochie don carry another one enter market, because we all see recently, every day Yul Edochie don turn to man wey dey stand for mirror, dey go mirror like 100 times in 1 hour, dey appreciate himself. He too fine, he too clean. Na so pikin fine. Una see the way he fine bobo. Una see the way he come dey fresh. Like guys, he don use mouth talk, talk, talk. So tey today, na write up e come give us. Oh yeah, na make we the online in-laws, hey, hey, make we enter inside the gbas gbos wey Yul Edochie carry come today. Then we go come drive into the comment section. Wahala, they say e no dey finish, guys. So make we dive into this post wey e don cause otori gbegbe for inside social media. As Yul Edochie and he wrote, "Today at Shiruti reminded me that life begins at 40, and I think I agreed, because I can't seem to understand how I am getting finer and fresher at 40. Na wow, God dey work o." Ezedike one. Wahala no dey finish for market o. Yul Edochie go just sit down, sit down, sit down. E no know wetin e wan come give e audience. E no know wetin e wan take motivate youth or motivate the people down. Him too fine, I be the latest on board. Abeg, I say who know say e no fair, carry your joko go one side. Make we quickly enter one or two comments from the comment section. Guys, say make I no let the video long. According to the first commenter, wey I go carry beer for carry my own, many, many water, water comments full inside, but make I pick some. This one say, "This one you be coming out recently every day telling us you are too cute and handsome. You have always been an handsome guy despite being you 40 years. You started working at your very young and tender age, so it is time for you to enjoy the fruit of your labor. You need to glow." While the second one say, "The way you dey announce this your freshness these days, no go give the glory of May Edochie what she has suffered and worked for to this your new wife, Judy Austin." While another one come say, "The prayer of a silent woman work more than every other thing in the world. Your wife has been your backbone, prayer warrior, who stood by you all your years in your career. Now it is time for you and her to enjoy. You diverted. Don't think Judy Austin is the source of your happiness or that makes you fresher. It is just because you have rest of mind that makes you more fresher, not because of you being marrying a second wife. Don't agitate our youth of being manipulated to second wife level. While the other one, the third one I go read when we end the comment section, come say, Judy Austin, for your mind now, you dey happy say the man dey appreciate say you too fine, meaning na you cause am. Abeg, comot for road, make you let us see better people. Like guys say, the way we dey see this matter, Yul Edochie every day too fine. So since when e really take marry Judy Austin, e come be like say Yul Edochie no fit fine. For me, Yul Edochie has always been an handsome man, according to one commenter. Really, yes, he been a handsome man, but despite him being handsome, he really quickly start to dey work. He quickly start his career. So at 40, he need to glow. Like we all remember the time when Kanayo O Kanayo take do him 60 years birthday. He let us know say him own life begin at 60, because na that time na him the money take touch him hand. Yul Edochie don touch small money, but the time e for take dey start to dey glow, sign more endorsement, e begin dey use am dey run follow woman ikebe. And now, na only him glow e come tell us say he achieve at 40. So guys, what is your take? Leave your comment based on wetin you reason about this video and about this constant glowness and fresher for social media. See you all on my next video. I love you all for your constant love and your super support. And in case you never see follow our page on Aproko Matters or our YouTube channel on the Boss Lady TV, support me by following this page, subscribe to our channel, help us to share this video and let it go well. See you all on my next video and bye bye. Me, I don't understand. I just dey fresh every day, man. What's going on? How can one man just fine like this? One person. Okay. Yul Edochie Sukwanike. Yul Edochie Sukwanike. See skin. Look at someone's skin. Hey, Yul Edochie. Yul Edochie Sukwanike. Girl, I wanna show you love. Man, should tell you good enough. Oh, baby, now let's stay home tonight. Past two. Past two. We dey, no, we dey, no, we dey. We dey, no, we dey, no, we dey. Sị ka ọ bụla ọ bụla ya, no, we dey. Man, nnukwu si nnukwu ike. Let's go, let's go. Out, out. Take the fan. Fugodu convoy ya eji wee bata obodo ọnọdụ ọfụma. Nwekwa no choice. Nwanne ebele ebele. Ngwa, ngwa, Their father. Let's go. It's very short.